Tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Mana nih? Katanya ada pertandingan bola di mari ya. Lumayan pan kalau ada pertandingan aye jualan es teh di mari. Siapa tahu aye dapat 100 juta. Mana ya pertandingan bolanya ya? Oh, ono kayaknya ya. Wah, bener-bener. Ya udah deh, ayo jualan di sono aja deh. Cil, ayo Cil, kita nonton bola Cil. Kong, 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 nih ada yang beli es tehnya nih, Kong. Wah, alhamdulillah. Laku juga akhirnya es teh aye. Alhamdulillah, coba kalau kagak laku-laku bisa dikata glodok aye. Tong ah, kita nonton bolanya dulu nyo ah. Di sono no. Yo sini sini sini. Ayo, ayo, ayo. Ayo, ayo, mwah, mwah, ayo, ayo dukung ini, ayo, ayo. Ayo nontonnya dari lemari aja dah. Duduk di mari dah. Capek di sono mah. Sini aja deh, ayo duduknya deh ah. Ajak udah main bola. Yes, woi, keren ondel-ondelnya jago. Keren ondel-ondel main bola. Wah. Iya, keren ondel-ondelnya keren. Wih, keren. Video enggak itu? Iya. Tuh, bantuin, bantuin ondel-ondel. Bantuin ondel-ondel. Bantuin ondel-ondel. Wih. Nih, ondel-ondel nih. Kita kasih duit 10.000. Lihat dulu, kasih lihat sini dulu dong. Kasih duit 10.000. Duitnya kasih lihat. Kasih lihat sini. Tuh. Oh, foto dulu dong, bareng dong, bareng, bareng. Suruh pegang ondel-ondel bolanya, pegang di ondel-ondel bolanya. Ondel-ondel pegang bola, ondel-ondel pegang bola deh. Bisa nggak? Ondel-ondel pegang bola nih. Jadi satu tim gitu. Dah tuh. Oke, Dede situ foto 1, 2, 2, 3. 3. Oke, makasih ya. Dadah. Dah. Iya seru ya main bola. Ondel-ondelnya jago banget, kenceng banget loh dari sini. Jago banget ondel-ondelnya ih. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Yu Jamila dan yang cantik jelite. Teman-teman, tadi Ayu ketemu ondel-ondel yang lagi kegirangan bener dah. Kenapa tuh ye? Katanya dapat encu banyak, ha? Dapat encu aja seneng bener ye. Nah, pada penasaran kan? Nih yuk, cus langsung lihat aja videonya ya teman-teman. Teman-teman, El lagi jalan-jalan nih sembari nyari ondel-ondel. Ada kuda. Lucu-lucu bener kudanya. Nah, sebelah sini ada delman lagi. Kira-kira ondel-ondel boleh kagak ya naik kuda apa naik delman? Nah, kayaknya kagak bisa dah. Kan ayah berat. Nah, di sana ada ondel-ondel mah teman-teman. Pakai baju merah. Cile, lagi joget Romannya. Lagi kesenengan apa kegirangan noh Romannya. Nah, ya tungguin di depan ah. Kita tungguin di depan ya teman-teman. Ntar kita cegat, kita papak dari mari aja. No, dia no. Ntar dia nyamperin nih di mari. Lagi kegirangan bener no, kesenengan. Kenapa ya? Ntar kita tanyain teman-teman. Ayo juga kepo dah. Ntar dulu no, kayaknya dia ada fans no. Ah, mulai kesini dah. Pak, oi Pak, tungguin di mari Pak. Halo. Hei, Pak, seneng bener dah. Kenapa Pak? Enggak, ini ayah dapat encu banyak banget. Oh iya, nyari encu. Kan sekarang lagi zaman ikan cupang, Po. Itu tadi ayah habis nyari encu, dipanggil sama bocah minta foto. Oh ya Allah. Iya. Pak, pede bener. Foto itu bajunya kucel bener, Pak. Iya, namanya habis dari sawah, Po, Oh, nyari dari encu. sawah. Iya. Nih, Pak, bakalan ini anda. Bakalan beli baju ya. Makasih. Iya, beli baju 2000 perak. Ya udah, Po. Ayo, Po. Mau pulang lah, dadah. Iya, Mau udah. mandi. Ya Allah, Pak. Iya, kotor bener. Iya, malu ayah. Ya Allah, teman-teman. Nah, ondel-ondel habis nyari encu di sawah. Kegirangan bener dapet encu. Kayaknya dia punya ikan cupang banyak bener dah. Sekarang pan ikan cupang lagi mahal ya, teman-teman. Atau dia dagang ikan cupang kali ya. Pak, ayo balik dulu ya. Oh, dia banyak fans, Pak. Iya, Banyak Pak. fans ya, Pak. Iya. Nah. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman. Ketemu lagi sama Yeci Jelite. Teman-teman, cerita di video kali ini seru benar teman-teman. Ini ada ondel-ondel lagi ribut benar ngomongin utang. Pada penasaran pan teman-teman? Ya udah nyok, cus lihat aja nih videonya ya teman-teman. Hai. Adeh, tanggalan cepet banget ya kelewatnya. Bargi kemarin tanggal muda, sekarang udah tanggal tua aja. Malah gini hari belum ngopi lagi. Cepet banget ini mata. Ali Bang Romli noh. Pas bener. Ayo mau ngutang duit ah buat ngopi. Hai Bang Romli. Halo Pri. Bang, gue lagi gedek banget Pri sama si Rojak. Minjem duit udah ada kali setahunan. Sampai gini hari belum dibalik-balikin. Oh no. Ada, kayaknya Ayi salah tempat nih kalau mau minjem duit. Pas datang mau minjem duit mah ya Allah Pri, mukanya melas, lemas, kayak karena ibu kena air. Bagus kagak Ayi buat ngelap-ngelap motor Pri. Tapi karena gua lagi ada duit, Si Rojak juga pan temen gue, ya gue pinjemin dah tuh duit. Padahal ya Pri, pas dia minjem duit, dia bilang gantinya minggu depan. Ngapa jadi tahun depan? Ya kalau bener-bener lagi sulit banget mah ya Allah, gue ngertiin dah, asli, ya kagak Pri? Iya. Masalahnya yang saya lihat dia mondar-mandir mulu Pri di Starbucks. Parkirin kali bang. Lah, gua aja yang minjemin duit, jangan kate ke Starbucks. Gua mau ngopi di warkop aja, mikir-mikir dulu Pri. Ini gua kenyang kagak ya minum kopi doang. Pengen nambah gorengan takut duitnya kurang. Nggak pakai gorengan kagak ada dorongan. Aduh, ya maksud gua kalau kagak mampu bayar ya kagak usah ngutang ya kagak Pri. Iya bang. Oh iya, tadi lu kemarin mau ngapain Pri? Kagak bang. Kagak, mau numpang lewat aja. Ya deh ya bang ya. Dah Pri, gua kira mah hadiah apa. Kalau mau hadiah apa-apa mah ngomong aja ya Pri. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, di video kali ini Ade Ondel-Ondel baru belajar baca teman-teman. Kocak banget nih teman-teman, dia bacanya belum lancar, tapi tetap semangat ya Ondel-Ondel, biar cepet bisa bacanya. Nih dia teman-teman videonya. Ayo Budi, dibaca dulu nih. Kamu itu yang lain udah pada pulang, kamu belum pulang. Cepet, kalau ini bisa baca, Budi boleh pulang. Memberi Tarik napas dulu ngapa? Akak aja. Ayo ulangin lagi, yang benar. Ke R, a, ini Budi memberi kera. Aduh, Budi, aduh, mau sampai kapan ini kagak pulang-pulang? Ipi asang. Ini Budi memberi pisang. Pisang. Ah, sabar ya ampun Budi. Bacanya jangan ngarang Budi. Dibaca yang bener ini. Ayo ulangi lagi ya. Ini Budi memberi pisang. Kerak pisang. Hah? Tapi tangannya nggak nyampe-nyampe. Aduh, ini gimana lagi dia? Aduh, Budi yang bener apa Budi? Budi, gregetan bener aja ya. Aduh, sabar. Ibi. Pembantu. Ama, ma, mam, mama. Ah. Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk. Assalamualaikum, halo teman-teman, ketemu lagi sama Aye Baron si Ondel-Ondel. Teman-teman, drama di video Ondel-Ondel kali ini ada Ondel-Ondel bocil si anak sekolahan teman-teman. Dia di sekolah lagi ada kuis teman-teman. Waduh, kuis apaan tuh? Romannya seru bener. Nih lihat aja teman-teman videonya. Mak. Ih, gimana sih si Mak? Apa sih, Cil? Belum sekolah udah teriak-teriakan aja. Kenapa? Mau ngasih oleh-oleh? Lah kagak, Mak. Ayo kan pulang sekolah, bukan pulang piknik. Ilok bawa oleh-oleh. Lah terus ngapa, Cil? Kagak, Mak. Cuma mau cerita. Tadi pas Aye di sekolah, Aye bisa jawab pertanyaan bu guru loh. Ah, iya. Hebat dong kamu. Entu baru anaknya, Mak. Nah, yang bisa jawab pertanyaan dari bu guru boleh pulang, Mak. Wah, asik dong, Cil. Iya sih, Mak, asik. Tapi pada curang, Mak. Oh, no. Lah, curang bagaimana, Cil? Apa yang nyurangin? Bilang sama Mak. Mak kesel bener dah kalau ada yang main curang. Jadi gini, Mak. Pas bu guru kasih pertanyaan. Ya, anak-anak, siapa yang tahu berapa hasil dari 1 ditambah 1? Nah, si Budi tuh yang pertama jawab. 2, Bu Guru. Yo, pintar. Kamu boleh pulang, Budi. Ye, asik. Pertanyaan selanjutnya. Siapa yang tahu hasil dari 2 ditambah 3? Nah, si Putri itu yang ngejawab. 5, Bu Guru. Pintar. Kamu boleh pulang, Putri. Ye, asik. Nah, giliran Ayah dan Nima. Pertanyaannya gampang-gampang bener, Cil. Iya, Mak. Makanya Ayah nahan-nahan siap-siap mau ngejawab pertanyaan selanjutnya. Tapi saking nahannya, perut Ayah sampai sakit, Mak, mules. Nah, terus. Ayo, siapa lagi nih yang bisa jawab? Siap-siap ya, anak-anak. Siapa? Siapa? Siapa nih yang kentut? Saya, Bu Guru. Lah, langsung aja jawab begitu, Mak. Lah, kan Ayah bener ya? Bukannya Ayah disuruh pulang, malah Ayah ditinggal sendirian di kelas. Aduh, Cil. Besok mah jahit dah, Cil. Biar kagak kentut sembarangan. Mak juga kabur kalau dikentutin sama bocil, Mak. Aduh, Cil. Ipin, tombol apaan ini? Lah kagak tahu. Coba teman-teman pencet. Bye-bye meleduk.